Hey, what's up people? Welcome again to my YouTube channel. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza customized brush in Photoshop. Audio Jungle. Audio Jungle. I think wote tunajua ukichukua brush at the top here tunaweza tukapata all the menu ya brushes tulizonazo ndani ya Photoshop. Tunao this kind of brushes, tunazo these ones like cloud, tunazo hizi like things kama hivyo. So we have a lot of brushes tayari customized ziko. So what if unataka kujifanya wewe mwenyewe uwe brush, au you have a PNG ambayo later unataka kuchange iwe brush. So let's see how to create that. First of all, tafuta the image ambayo unataka kuitumia wewe as a brush. For me, wacha nichukue mfano wa this here. Tunaona this is a PNG, this is a PNG file, lakini liko na background. So tumia njia yoyote ambayo kwako ni rahisi kwa ku remove background. Like for me, nita double click this layer, then nitaenda kwenye blending mode na nita remove all the white pale. Then what I will do next, I will rasterize the layer. Okay, I'll rasterize the layer and remove the background pale. So right now iko ki PNG. Then what I will do, by the way, that's the long way, but ukitaka shortcut way, simply bring the image yako ndani ya Photoshop. After bringing it, scale it down, then chukua brush and remove the background. Utambua not editable, so right click, then rasterize and remove the background pale. Then you go to edit, default brush, then utapata the dialog box here ambapo utakwambia liite hilo brush lako jina unalotaka. So I will call it weed brush. Nikishafanya hivyo nitasema okay. Then right now utaona hata nikifuta this layer, then hata nikaenda kwenye any layer ambayo niliwahi fanya my work and nika choose my brush, utaona right now nikija kwenye brushes the weed brush limeongezeka. So I can decrease the size and add that weed color, and even naweza nikabadilisha rangi ya this weed na kuclick pale limekuwa the default brush. Hapo ndo utapokuja kugundua I have some brushes ambazo ziko interested, like this brush ambayo nilifanya like this lady here, nilimfanya we brush na there I have it. So that's how to create a brush. I hope you like it. If you did, usiache ku leave a like, na kama wewe ni mgeni kwenye this channel, please subscribe to our YouTube channel. And till tomorrow, I will see you. Bye. Yo, what's up everyone? Welcome to my brand new Photoshop tutorial.